Darf ich Ihnen eine Zeitung mitgeben? Darf ich Ihnen eine Zeitung? Das haben Sie schon, sehr schön. Darf ich Ihnen eine Zeitung mitgeben? Danke. Oh, schade. Kann ich Ihnen noch eine Zeitung mitgeben? Nee, leider die von heute. Die haben Sie schon. Und waren Sie zufrieden? War, und war gut oder heute? Es wird immer schlechter. Es wird immer schlechter. Warum denn? Al giurnalissem ei ella crisa. Pertuccada el Grischun ei la gasetta Südostschweiz. Igl ei la davosa gasetta dal di surregiunala. Südostschweiz habe ich in 2 Minuten gelesen und die meiste Zeit verbringe ich bei den Todesanzeigen. Al vegl model da fatschenta sballuna. Die Schweizer Medien, sie sind unter Druck. Seit Jahren gehen die Werbeeinnahmen zurück und durch die Digitalisierung sind etwa immer weniger Menschen bereit, für Journalismus zu bezahlen. Das ist unsere Abo-Entwicklung der letzten 2 Monate. Und wenn man das anschaut, sieht man, dass wir eigentlich stagnieren. Und wir müssen irgendwie schauen, wie wir da rauskommen. Tgei capeta sch'el squetsch da stuer gudignar daners cul giurnalissem vegn adina pli gronds? Per quei film ha la casa da media Somedia aviert sias portas. Für mich entscheidend über Erfolg und Misserfolg sind die nächsten 2 bis 3 Jahre. Also relativ eine kurze Zeit, ob wir das schaffen oder nicht. Der Journalismus nützt der Demokratie. Die Medienkonzentration schadet der Demokratie. Und selbstverständlich ist es durchaus schädlich, wenn es in einem Kanton nur noch ein maßgebliches Medienhaus gibt, aber lieber eins als gar keines. Susan Le Brumont ei buc savens en siu biro a Cuera. Aschia sco pli baul siu bab Hans Peter. Ella representa la fatschenta a Noviars. Wieso ist eigentlich die Schachtel dort unten? Das ist immer mein Provisorium, weißt, damit ich besser auf dem Bildschirm sehe. Ich bin manchmal ein bisschen improvisiert unterwegs. Ich glaube, das sagt es über mich aus. So sieht auch mein Pult aus. Mein Vater hat zum Beispiel immer gesagt, du musst das wüsteste Büro haben von der ganzen Unternehmung. Du musst nicht gerne im Büro sein, du musst immer von außen sein, du musst immer bei den Kunden sein, du musst immer an den Anlässen sein. Und an den Anlässen selber als junge Frau hat er mich dann immer so hinten in den Rücken hineingeboxt. Ist immer so hinter mir gestanden, hat mich immer so vorwärts geboxt, also zu den grossen Tieren. Und ich bin damals auch sehr unsicher gewesen. Und das ist für mich aber die beste Lebensschule gewesen, weil ich bin dann plötzlich vor dieser Person gestanden und ich musste einfach Smalltalk machen. Und das gibt mir heute so viel Improvisationsgeschick, sage ich mal, und so viel auch Netzwerk und so eine große Plattform und so habe ich es geübt, obwohl ich mich nachher einmal schrecklich gefühlt habe, weil ich gedacht habe, was hast du jetzt wieder für ein Zeichen rausgelassen? Es hat funktioniert. Es war eine super Lebensschule. Alla radunonza generala dall'Uniun grischuna dals hoteliers enquera Susan Le Brumont sponsurs per in'emissiun da TV Südostschweiz. Agl agen emettur da televisiun. Hoi, ciao. Ja. Alles so Ja. cool. Ja, ich weiss. Weißt, wir machen doch immer eine Live-Übertragung an der Fasnacht. Und wir suchen jetzt ein paar gute Sponsoren, wo wir dürften angehen. Ja. Weißt, Kann man das schon 2.500 bis 5.000 Franken Sponsoren. La historia dalla famiglia Le Brumont alla Neue Bündner Zeitung ha entschiet agl onn 1971. Il giurnalist Hans-Peter Le Brumont vegn da Son Gagl el Grischun a scriva cun gnanc 30 onns in niev concept per la gasetta. Quai sin incumbensa digl editur Rudolf Gasser. Die Abonnentenzahl hat in den letzten Jahren stagniert und das hat dann der Verwaltungsrat beauftragt, dass man ein neues Konzept erarbeiten muss. Das Konzept, das hat der Herr Röbrimann erarbeitet und seither wird nun die Abonnentenzahl immer steigend. Wir möchten eine Zeitung sein für ganz Graubünden, für alle. Als ich an der Erarbeitung von dem Konzept an bin, habe ich Vorschläge auf dem Gebiet von der Regionalredaktion gemacht und weiter vorgeschlagen, dass man mit dem Schere- und Leim-Journalismus soll abfahren soll. Cun Hans-Peter Lebrumont sco schefredactur ha la gasetta success. Siu recept: giurnalissem regiunal, critic e datier alla glieud. Agl onn 1999 cumpra el la maioritad dalla firma, la Somedia dad oz. Mag ja sein, dass einmal vielleicht, dass es mal mit den Zeitungen nicht mehr so gut läuft. Aber was tot sicher jeder will in einer Region, er will die regionale Information und will die lokale Information. Und ich mache ja nicht nur Zeitung, ich mache auch noch ein bisschen Radio und ich mache auch noch Fernsehen. Mo cun bien giurnalissem eis ei buc fatg. Per tener naven la concurrenza da siu territori cumpra Le Brumont ina gasetta suenter l'autra. El vegn enconuschents ell'entira Svizra sco president dall'Uniun dals editurs. Viers la fin da sia carriera investescha el 32 milliuns en in niev baghetg a Cuera. Ses treis affons entran ella fatschenta. Susan el marketing, Pesce gl'emprem ella vendita e suenter sco schurnalist. E lur frar Silvio sviluppescha agl emettur da televisiun. Cun siatonta onns seretila il chau dalla dinastia tec a tec. Al 2017 stat la firma cuort avon in desaster finanzial. Nachfolgeplanung hat viel zu viele Ressourcen gebunden. Also ich würde es heute auch nicht mehr auf 4 Jahre machen, sondern ich würde sagen, du, das muss maximal in einem halben Jahr oder in wenigen Monaten muss das durchexerziert sein. Aber es sind sicher ein grosses Bauprojekt plus noch die Nachfolgeplanung. Da haben wir den Fokus total verloren. Man kann es eigentlich in einem Wort, das ist ein Missmanagement von der Familie. Also ich würde das ganz hart so formulieren. Ich kann mich an eine Verwaltungsratssitzung von der Somedia erinnern, wo er seine Hand auf meine gelegt hat und gesagt hat, du führst jetzt die Sitzung. Ich bin nicht vorbereitet gewesen, aber ich musste die Sitzung führen und das ist gegangen. Es ist, wie so gesagt, eine schleichende Übergabe gewesen. Er hat Alzheimer und irgendwo hat er gemerkt wahrscheinlich, das kann ich nicht mehr. Und das hat man ja dort auch noch gar nicht gewusst. Oder hat es noch nicht so recht gewusst, was das ist. Aber er war in einem bestimmten Alter gewesen, dort, noch an der 80. Und dann hat er dort angefangen loszulassen, kann man sagen. Al 2018 sviluppescha la casa da medias ina nova strategia. A dus onns pli tard surprendan Susan, Silvio a Pesce al tgamun dalla firma. Als affons audan 87% dallas aczias. Ulteriurs 10% appartegnan a Thomas Kundert, dapi il 2008 maina fatschenta. El ha giu gronda influenza silla nova strategia. Wir haben noch nie so viele Menschen gehabt, die die Medien von der Somedia konsumieren wie heute. Die Herausforderung ist, dass wir immer weniger Menschen haben, die bereit sind, dafür zu zahlen. Die, die nie gelernt haben, dass Informationen, Zeitungen etwas kosten, sondern gelernt haben, im Internet sind einfach wahnsinnig viele Informationen kostenlos zur Verfügung, die dazu zu bringen, dass sie jetzt das Abo abschliessen, um an seriösen Journalismus zu kommen, das ist eine riesige Herausforderung. Das hat nicht nur zu Media, das haben alle Medienunternehmen weltweit. Els davos 15 onns ei l'ediziun dalla Südostschweiz el Grischun sesminuida per bunamain 40%. El medem temps ein las entradas da reclama sesbassadas per varga 50%. Cun la Somedia mondi ei finanzialmein bein. Verificar sa lai quei buc. Las cefras da fatschenta ein dapi gleiti in decenni secretas. Vitier vegn la critica vid la qualitad dals artechels. Politichers e politicras el Cussegl grond ein preoccupai. Jau sun statta ma svessa giurnalista e jau n'ha ün pa schon pissers sülla qualità actuala da quista gasetta. Berichterstattung wird immer lückenhafter und wird immer reisserischer. Und ich finde, das ist eigentlich, wenn man den Informationsbedarf von der breiten Bevölkerung im Kanton anschaut, schade. Ja, Muneci ven bler scrit, ussa surtut sur da Cuira eir, forsa er chi van our mia bucca las valladas. Jau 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 vot er bler dai dai pievel chi en pli cuntaints. Also quai er blers che gin, oh, quella giasetta jau me pli pröda las annunzias da mort. Critica vid la gasetta ha massiv pli paucas entradas. Ei drova urgent in niev model da fatschenta. Al cussegl d'administraziun s'entaupa duront dus dis per discutar. In'impurtonta rolla gioga Joachim Braun. Il giurnalist è stau schefredactur da pliras gasettas regiunalas en tiara tudestga. Somedia ha engaschau el per dumignar la transformaziun digitala. Braun meina oz la partiziun medias. Wir haben früher Zeitung gemacht für wirklich für die lokalen Eliten und das war auch irgendwie super, weil wir ein Teil dieser lokalen Eliten waren. Das war schmeichelhaft und was weiß ich. Und wir müssen die Trendwende kriegen und wir müssen den Leuten einen Mehrwert geben, für den sie 50 Franken für die Zeitung oder 15 Franken fürs Online-Abo bezahlen. Die Aufgabe, wegen der ich auch hierher gekommen bin, ist, die digitale Transformation zu beschleunigen. Sprich, im laufenden Medienwandel, verursacht durch das Internet und all seine Applikationen, dafür zu sorgen, dass der Rückgang der Print-Abos, die uns natürlich wirtschaftlich treffen, dass wir den auf Dauer kompensieren können mit digitalen Abos. Per realisar la nova strategia engascha Braun suenter in onn in'anteriura collega dalla tiara tudestga. Per Nicola Nording entscheiva in cumplet niev capetel. En sia habitaziun a Domat, 900 kilometers naven da sia patria. La giurnalista da 36 onns lavura dapi 15 onns el giurnalissem. Es ist eine große Veränderung in meinem Leben. Alle meine Freunde, meine Familie sind in Norddeutschland, die sind nicht hier. Das ist ein Abenteuer, aber auch eine Herausforderung. Das kann man so sehen. Ich bin aber ganz optimistisch, dass es klappen kann. Doch, ich fühle mich erstmal so ganz wohl hier. La nominaziun da Nording sco schefredactura dalla Südostschweiz procura per critica ellas medias. Ei vegn rinfatschau ad ella da saver memia pauc dalla Svizra e dal Grischun. Ja, es ist sicherlich keine Hilfe, wenn ich, dass ich nicht aus der Schweiz und nicht aus Graubünden komme, aber ich glaube, die grundlegenden Mechanismen von Lokalzeitungen heißt, was Menschen interessiert, was Themen sind, die umtreiben, die sind in Norddeutschland genauso wie in Graubünden nicht so schrecklich unterschiedlich. Über Verkehr wird auch hier in Graubünden diskutiert. Über Wohnungsmarkt wird hier in Graubünden diskutiert. All das sind Themen, die in Graubünden wie in Ostfriesland interessieren. Also ich verstehe die Kritik und es ist sicherlich auch nicht hilfreich, aber es ist nicht so ein großes Ding, wie es gemacht wird, finde ich. El ha manau tochen uss ina redacziun cun otg collaboraturs en tiara tudestga. A Cuera entscheiva Nording en in'jamna. Es ist jetzt nicht so, dass ich so von Arbeitgeberseite oder sowas irgendwie Druck bekomme. Da ist es wirklich, da bekomme ich nur Signale, wir freuen uns auf dich, es ist schön, dass du kommst, wir freuen uns, wir wollen was umsetzen. Das ist total schön. Ich habe auch jetzt schon ein bisschen Kontakt mit Kolleginnen und Kollegen aus der Redaktion. Und von daher ist das mit dem Druck geht noch. Ne? Aber es ist natürlich, gibt natürlich auch stille Momente, wo ich denke, hoffentlich schaffe ich das alles. Susanne Lebrumont ei sin via d'ina discussiun da podi dalla PS alla PPS. Per la moderaziun ha Magdalena Martullo engaschau in adversari dalla famiglia Lebrumont, Roger Schawinski. Also vom Temperament her hat es mich schon ein bisschen aufgeregt, ja. Ich finde einfach, wir haben die viel besseren Moderatorinnen und Moderatoren bei den so Medien, die so etwas noch viel besser moderieren könnten. Aber wir sehen uns heute Abend. La dispeta ei gia veglia. Il giurnalist Duri Thiers emprova per la secunda ga da prender naven alla famiglia Le Brumont la concessiun da radio, inclusiv als milliuns dallas taxas. Al cas dispiteivel ei miez october aunc adina avon dertgira. Schawinski vul buc s'exprimer en caussa. Sustegn per siu radio ha el survegniu dall'Ems Chemie. En in scriver ha la firma da Magdalena Martullo-Blocher fatg reproschas alla Somedia. El ha renfatschau da rapportar subjectiv e polemic sur da persunas che patratgan auter. Ich glaube, es gibt einfach Kreise, die nicht gerne hat, wenn man unabhängig ist. Wir sind unabhängig und das ist nicht für alle Kreise sehr angenehm. Und wahrscheinlich auch nicht für die Magdalena Martullo, behaupte ich jetzt einmal. Unabhängige Medien. Und gerade Lokalmedien, die halt immer alles erfahren und wo mit mir halt über alles unabhängig berichten. Avon il podi emprova la Ems Chemie da Magdalena Martullo d'impedir ch'il team accumpogna Le Brumont cun la camera. La firma scriva ad RTR ch'il team seigi beinvegnius da rapportar dal podi, denton buc da Susan Le Brumont. Quei disturbi memia fetg e pericliteschi l'occurrenza. En sala impedescha negin da filmar. La camera vegn ignorada. Guten Abend, danke vielmals, dass Sie gekommen sind. Ich freue mich. Ich bin da angefragt worden von der Frau Martullo und auch ihren Mitarbeiter. Der Herr Tema questa sera ein els novs contracts cun l'Uniun Europeica. Durant in'ura debatteschan la cussegliera nazionala dalla PPS Magdalena Martullo ed il cusseglier nazional dalla PS Jon Pult. Danke, dass Sie gekommen sind. Bis zum nächsten Mal. Das finde ich die große Stärke vom Lokaljournalismus, dass man sich überall zeigt und dass man nicht wegläuft, dass man kein Feigling ist. Entschatta fevrer 2021. Agl emprim di da lavur dalla nova chefredactura Nicola Nording. Nicola Nording, hallo. Ja, hallo. Ich habe heute meinen ersten Tag. Ich möchte mir die Tür aufmachen. Ah ja, dann komm raus, bitte schön. Super, alles klar. Danke. Den Badge habe ich, genau. Links Stefan war mit mir in der IT, das war sehr nett. La Südostschweiz, la suletta gasetta dal di surregiunala, ha da niev in duo tudestg alla testa. Nicola, Hi. neue Chefredakteurin. Hallo. Hallo. Hi. Das ist Corinne Egli. Freut mich. Nicola, hi. Herzlich willkommen. Dankeschön, ja. Dankeschön. Verstehst du Schweizerdeutsch? Ich gebe mir ganz viel Mühe und frage Also, so wie aber du auch das ganz sprichst stumpf schon. nach. Ja. Gut, gut, dann Cool. Einen guten Start. Dankeschön. Hallo. Hallo. Hallo, Bernie. Nicola, hi. Ciao, Nicola, freut mich. Hallo. Bin die Neue. Genau, ja. Ja. Guter Start. Dankeschön, dankeschön. Beide Tische sind schwarz, ja? Ja. Hi. Hallo, Bin Rutsch. Nicola. Irgendwann müsst ihr mich mal mitnehmen zum Eishockey, weil da habe ich noch keine, also keine Berührung. Das, also das, ich würde es mir gerne mal anschauen. Und, Aber zum Eishockey würde ich Sie nicht mitnehmen, das ist zu schnell für Sie. Doch, gerne. Hört nicht auf den alten Mann. Ich habe mit Nicola Nording vorher schon 5 Jahre zusammengearbeitet. Und dort war sie Lokalchefin und hat genau die Sachen operativ gemacht, zu denen ich aufgrund meiner anderen Aufgaben nicht gekommen bin. Und was sie jetzt hier machen soll, ist genauso gut die Digitalisierung umsetzen, wie sie es zuvor in Ostfriesland gemacht hat. La nova chefredactura vul dar gas surtut el sectur online. Niev stat buc pli la gasetta stampada el center, mobein la pagina d'internet. Ich habe bei der Linn-Zeitung was gesehen. Das Interview mit der Kriegsreporterin. Els artechels cumparan egl emprem online. Ei vegn survigilau con bein ch'els vegnan legi. Ich schaue wirklich auf die Zahlen, die wir haben. Also wir haben so ein Tool, das heißt Smart Octo, wo uns sagt, hey, im Moment wird das gut geklickt oder das nicht gut geklickt. Und nach dem probiere ich so zu gewichten. Ich habe halt auch keine Süddeutsche mehr in einem Print-Abo oder keinen Spiegel oder keinen Tagi oder keine NZZ mehr in einem Print-Abo, sondern ich habe Online-Abos und ich lese sie online auf meinem Handy oder auf meinem Tablet. Aber ich setze mich morgens nicht hin und lese eine Zeitung. Und wenn ich in meinem Freundeskreis oder auch in meinem Bekanntenkreis mich umschaue, ich kenne niemanden mit einem Print-Abo. Bist du zufrieden mit dieser Ausgabe, oder? Oh, das ist ja zu schön, nicht? Ja. Und das ist jetzt die Zone. Die Leute hängen wahnsinnig an dieser gedruckten Ausgabe, gerade auch ältere Generationen. Und darum müssen wir wie alle Strategien fahren. Also auf die eine Seite müssen wir die gedruckte Ausgabe anbieten und auf die andere Seite die digitale Ausgabe. Und das ist eigentlich der grosse Challenge, die wir haben, um wie beide Strategien zu fahren. Alla Somedia s'auda in tierz da quella stamparia el cantun Son Gagl. Pel mument vegn ella engrondida per 16 milliuns francs. Il motiv ei ina gronda incarica da squitschar la gasetta dal Coop. Squitschar sa esser ina fatschenta lucrativa. 18 haben wir gesagt, das mit der Publizistik wird extrem herausfordernd und extrem anspruchsvoll. Und wir brauchen wie zwei, drei, vier andere Standbeine, wo das Ganze besser stützt oder wo das Ganze besser zusammenhält. Das ist so die Diversifikation. Tiel concern s'auda la pli gronda agentura da communicaziun dal Grischun, purschidas dad e-learning e revistas spezialisadas. 720 collaboraturas e collaboraturs lavuran tar la Somedia. Mo cosa ei oz aunc pusseivel da gudignar daners cul giurnalissem? La nova chefredactura introducescha ina nova strategia, als aschinumnai User Needs. Es geht um die User Needs und wie wir sie in Graubünden in den nächsten, ja, Wochen einführen wollen und dann in der nächsten Zeit verwenden wollen. Warum eigentlich User Needs? Niev duei mintga artechel ver mo in focus. La redacziun sa eleger denter nov differentas categorias. Ter in tema sa igl emprem artechel per exempel informar, al proxim provocar ed al tierz commentar. Aschia datti dapli artechels, denton pli cuorts. Dictescha nus peia als user needs da tge che vegn rapportau? Es ist schon immer noch journalistische Arbeit zu sagen, das ist jetzt ein Thema, das wollen wir machen oder es ist kein Thema. Und das wird immer noch in Redaktionen debattiert und das wird immer noch diskutiert und das steht am Anfang jeder Entscheidung. Also es geht nicht darum, dass wir nur noch gucken, das ist eine Geschichte, weil es das ein User Need ergibt. Also ich mache jetzt nicht ein Thema, weil es ein unterhaltendes Thema oder ein unterhalte mich sein könnte, sondern ich gucke ein Thema an, schaue, ist das ein Thema und dann schaue ich, wie kann ich es erzählen. Reg mich auf. Das ist so das klassische Kerngeschäft des Lokaljournalismus, würde ich sagen. Etwas passiert, etwas, die Leute regen sich drüber auf und wir berichten darüber. A sagt, B sagt, es knallt und alle anderen regen sich auch auf. Machen wir auch. Ne? Der Wolf hier, er kann nicht nur berühren, er regt auch auf. Das hat Ursina, glaube ich, schon das ein oder andere Mal erlebt. Die User Needs finde ich jetzt schon interessant zum Überlegen, mal zuerst aus der Leserinnenperspektive, ja, was kann ich jetzt da reinpacken und vor allem eben, was kann ich weglassen. Ob das jetzt den Journalismus besser macht, finde ich, kann man jetzt noch nicht sagen. Wir probieren mit dem ja vor allem möglichst viele Leserinnen und Leser anzusprechen. Ich hoffe natürlich, dass er besser wird. Aber ich weiß es noch nicht, ehrlich gesagt. Ei seigi la dretga strategia da sefatschentar pli fetg culs interess dal publicum. Al concept cullas nov categorias perschuada denton buc Matthias Künzler. Es ist ein Marketingansatz, wo dahinter die Annahme steckt, dass wenn die Leute das Produkt gerne haben, dann kaufen sie. Das funktioniert bei Nutella, das funktioniert vielleicht bei Smartphones, aber im Medienbereich funktioniert es nicht. Wir wissen, Medien haben andere Eigenschaften und darum funktionieren Bezahlmodelle nur sehr beschränkt. Und darum ist ein klassischer Marketingansatz nicht das Richtige für Medien. Ich glaube, es gibt nur diesen Weg. Und ich wehre mich auch dagegen, dass wir, das sind so Elfenbeinturm-Aussagen vom Journalistikprofessor, weil letztendlich können wir doch nicht Artikel produzieren und Artikel schreiben, die keiner lesen will. Was bringt uns das? Dann veröffentlichen wir eine Zeitung oder eine Online-Seite, die keinen interessiert. Wem bringt das was? Also ich finde diese Auseinandersetzung ziemlich akademisch und auch unprofessionell. Al redactur da cultura Valerio Meuli seprepara per in'intervista cun in cineast grischun. Per saver scriver in portret va Meuli al marcau e s'entaupa leu cul regissur Maurice Freiburghaus. Siu film documentar festivescha gleiti premiera. Kannst du dich noch erinnern, wie es angefangen hat? Okay, ich studiere jetzt Film und so. Das stelle mir sehr aufregend vor. Wie war das so gewesen? Was interessiert eine durchschnittliche Leserin, einen durchschnittlichen Leser aus dem Kanton Graubünden? Das müssen wir uns doppelt so fest bei der Kultur überlegen, weil Kultur generell schon eine Nische ist und weniger gelesen wird als andere Geschichten hier in der Region. Darum, es ist eine Frage der Vermittlung. Und über Menschen, die erzählen, dass sie hier aufgewachsen sind und was für ein Verhältnis sie haben zu Graubünden, zu Chur jetzt in dem Fall, kann man die Leute wie abholen und dann kann man gleich noch über das Werk der Künstlerinnen und Künstler reden, was mir natürlich persönlich auch sehr wichtig ist, sozusagen. La scena da cultura grischuna ei malcuntenta cul niev concept dalla gasetta. Criticau vegn surtut che detti da memia portrets. Els mettessen pli bugen lur ovras el center. Ich habe im letzten Herbst mein Südostschweiz-Abo gekündigt. Das war, einerseits hatte sich das schon etwas länger angestaut, weil mich die Gesamtberichterstattung auch nicht so erfüllt hat, immer weniger. Und der letzte Auslöser war tatsächlich die Erkenntnis, dass es als Kulturschaffender kaum mehr möglich ist, eine Besprechung von einem Projekt zu bekommen. Es ging nicht nur mir so, sondern auch vielen anderen, weil einfach die Richtungsentscheidungen andere sind in der Kulturredaktion jetzt. Agl um dal teater Julian Grünthal vul manar ina debatta publica ed organisescha perquai in podi ella postremise a Cuira. Ei discuteschan Joachim Braun dalla Somedia e Matthias Balzer che ha fundau il magazin da cultura digital Frida. El ha capientscha per la situaziun da Somedia. Critica datti surtut or dal publicum. Also ich habe wirklich, muss ich sagen, schlussendlich die Südostschweiz nicht abonniert, weil ich nicht die Südostschweiz brauche, um dann zu lesen, ob Brad Pitt mit der Frau oder irgendwelche kulturellen Dinge, die weit weg sind. Und hier passieren solche fantastischen Sachen und ich lese nichts in der Zeitung. Unsere Aufgabe ist es nicht, Werbung für die Kulturschaffenden zu machen, sondern unsere Aufgabe ist es, irgendwo ein Abbild der Kulturszene in dieser wirklich reichhaltigen Region Graubünden zu schaffen. Und das versuchen die Kollegen. Wir wollen euch alle berücksichtigen, aber wir müssen Geschichten finden, die wir erzählen können. Ich will das nicht. Ich will nicht abgeholt und eingelullt und in ein Geschichtchen. Ich will eine Perspektive, eine andere, als die ich vielleicht selbst mir denken würde. Ich will vielleicht provoziert werden mit etwas. Und das passt wunderbar in den Bereich Kunst und Kultur. Wir müssen irgendwo diesen Spagat finden zwischen den Themen, die provozieren, die Perspektivwechsel, die zum Nachdenken anregen und dem, was die Leute wollen. Aus der Nummer kommen wir leider nicht raus. Und ich bin leidenschaftlicher Journalist. Ich würde am liebsten jeden Tag provozieren. Aber es ist halt nicht so einfach. In'autra vesta al publicist. Roger de Weck, anteriur directur general dall'SRG, ha publicau in pledoyer pel giurnalissem. Wenn Sie nur noch das bringen, was angeblich dem Publikum gefällt, dann äh, verspielen Sie die Leserbindung. Es gibt ja zwei Sparten, die seit eh und je etwas weniger gelesen werden. Das ist der Wirtschaftsteil und das ist der Kulturteil. Die haben weniger Nutzerinnen und Nutzer, aber dafür sind diese Nutzerinnen und Nutzer besonders treu. Das sind Aficionados, die einen guten Kulturteil aber von A bis Z lesen. Und äh, so werden die treuesten Leserinnen und Leser verprellt. Das ist keine Strategie, die auf die lange Frist aufgeht. Hallo. Hallo. Kann ich Ihnen eine Zeitung mitgeben? Wir haben die schon online. Sehr schön, sehr schön. Und gefällt sie Ihnen? Ja, ja. Ja? All'exposiziun da commerzi Higa a Cuera fa Nordin reclama per sia gasetta. Darf, darf ich Ihnen noch eine Zeitung mitgeben? Grundsätzlich finde ich es okay. Ich darf, muss aber gerade ehrlich sagen, ich habe es wegen dem Sport. Und das klingt jetzt makaber nochmal, aber es ist auch wegen der Todesanzeige. Ich schätze es halt vor allem, dass es regional, dass man regional informiert ist und weiß, was regional läuft, was man sonst nie mitkriegt. Jau hai il sentiment che seigi la Surselva seigi ci buschi representada schi propi bein ella Südostschweiz, aber quei miu meini. La redacziun sesprovi d'anflar ina buna mischeida. La gronda part lavuri denton naven da Cuira. Vitier vegnan las correspondentas e correspondents ellas regiuns. Wenn was los ist, versuchen wir natürlich, das auch dort in den Regionen abzudecken. Aber ja, wir können nicht überall gleich stark sein, das stimmt. Kann ich Ihnen noch eine Zeitung mitgeben? Das ist die von morgen. Nee, leider die von heute. Die haben Sie schon. Und, waren Sie zufrieden? Abonniert sind wir. War, und, war gut oder heute? Es wird immer schlechter. Es wird immer schlechter. Warum denn? Warum? Ja. Was ich nicht begreife ist, Ja. die Stellen, die besetzt werden, Ja. nichts gegen Sie, Ja. aber haben wir keine Leute, die das auch können? Es geht eher darum, also es gibt tausend Vorurteile, die es über mich gibt. Es gibt Tage, an denen ich da gut klarkomme mit. Es gibt Tage, wo ich mich fürchterlich darüber ärgere. Ich glaube, alles andere wäre gelogen. Ich bin halt auch nur ein Mensch. L'emprema ga en sia veta fa Nicola Nording ina tura sur in sumfil. Oh, werde ich das morgen bereuen. Olivier Berger, vicechefredactur ed il chaun Hendry accumpognan ella. Ja, dann nicht. Nee, ist toll. Nein, es ist super. Es ist halt gerade nur anspruchsvoll und ich merke, dass ich ganz schön angespannt bin. Aber immerhin bin ich ganz froh, dass ich mich jetzt nicht noch die ganze Zeit um Henry sorgen muss, obwohl der technisch wahrscheinlich schneller oben gewesen wäre als ich. Aber für mich ist es ruhiger, wenn er da sitzt und für mich, ja, und ich kämpfe mich hier jetzt einfach Stück für Stück durch. Es hilft ja nichts. Uhu. Ja. Das ist einfach krass. Ich finde, man kennt das zwar aus dem Fernsehen, aus dem Film und irgendwie aus dem, ne, von Bildern, aber das jetzt so zu sehen, ist schon eindrucksvoll. Also ich kann schon verstehen, warum Menschen fasziniert sind von den Bergen. Also ich bin's auch. Ich fände es jetzt arrogant zu sagen, ja, ich gehe jedes Wochenende irgendwo hier spazieren. Ich weiß, wie es hier läuft. Das ist Quatsch. Also ich kann meine Entscheidungen, die ich auch als Chefredakteurin treffe, nicht ohne mein Team, was hier seit Jahren arbeitet, seit Jahrzehnten teilweise arbeitet und den Karton gut kennt, die Menschen hier gut kennt. Aber ich finde es für mich als Aufgabe auch wichtig, selber hier rauszugehen, zu verstehen, was sind das für Orte, was sind das für Dörfer, wie sieht denn das aus? Dieses Gefühl, finde ich, muss man haben und das muss man kennenlernen. Nichtsdestotrotz wäre es absolut vermessen zu sagen, ich kenne das jetzt hier alles. A Cuera seprepara la redacziun per la sessiun dal Cussegl grond. Jetzt ist schon mal die erste Frage oder das erste, der erste Clinch, den wir immer ein bisschen haben bei dieser Eröffnungsansprache. Mir dunkt es immer, man kann es irgendwie machen. Wir machen es oft, wenn man etwas Stoff braucht, aber es wird nicht immer gut gelesen. Ich würde sagen, mm. Dann wäre meine nächste Frage, was ist jetzt ist eine neue Standespräsidentin? Ob wir allenfalls etwas mit ihr machen? Wir können uns auch gerne Zeit dafür nehmen und sagen, okay, wir machen da richtig ein Berühre-mich-Stück draus in den User Needs und sagen, hey, das ist die größte, die höchste Bündnerin, das auch ruhig in die Zeile bringen. Ich glaube, das catcht auch die Leute so ein bisschen. Dann können wir es so machen. Top, gut. Das La giurnalista Ursina Straub rapporta dapi onns or dal parlament. Che vegni rapportau or dal Cussegl grond sa capeschi buc pli da sesez. Wir haben zuerst extrem dafür kämpfen, dass wir überhaupt noch in den Rat gehen können. Es hat geheißen, pff, das interessiert niemand Politik, das interessiert niemand außer Politiker, Politikerinnen und Politiker. Und ich bin da dezidiert andere Meinung. Ich finde, A, wir sind die vierte Gewalt. Und B, wählen wir die Leute. Und ich finde, das ist auch unsere Aufgabe, die Essenz, das Destillieren, was da passiert, und der Bevölkerung sagen, das passiert jetzt da, und zwar eben wieder auch lebensnah. El Cussegl grond ha Ursina Straub bia da far. Avon in onn ha la Somedia communicau da rapportar auter dalla politica. Buc pli els singuls politichers e politicras e lur votums duein star el focus, mobein las consequenzas dallas decisiuns per las lecturas e lecturs. La Somedia ha sez communicau ch'ei vegn midau concept, ch'ei vegn buc pli rapportau schi fetg or dalla politica, ma ch'ei ha per part è dau critica or dalla politica. Ussa han i portrets da singulas persunas che interesseschan mai darar. Man hat ja auch angefangen, so ein bisschen mit diesen Porträts, wo man die Menschen ins Zentrum stellt. Das finde ich jetzt, etwas, das finde ich jetzt wirklich noch etwas Bereicherndes. Das finde ich noch etwas Lässiges, das lese ich auch gerne einmal. Das ist so etwas, wo eben, gerade zu einer Kaffeepause, wenn man mal einen Moment Zeit hat, liest man das gerne mal ein bisschen über die Personen. Das finde ich zum Beispiel etwas Positives, ja. Das Problem ist, dass wir eigentlich unsere Arbeit nicht mehr wertschätzen scheint. Also wir scheinen da zu sein und zu arbeiten und niemand interessiert. Und wir haben die Auffassung, dass wir unsere Zeit geben für den Kanton, um den Kanton weiterzubringen und dass das wichtig ist für die Leute. Aber in der Sicht von der Südostschweiz hat man nicht das Gefühl, dass das erzählenswert ist. Wir berichten aus dem Großen Rat quantitativ betrachtet genauso viel, wie wir das noch vor 3, 4 Jahren gemacht haben, nämlich pro Tag mindestens eine Seite. Wir berichten halt nur mit einem anderen Schwerpunkt, mit einem stärker auf den Leser fokussierten Schwerpunkt. Und da gibt es Gewinner und Verlierer und die Politiker, die früher noch viel öfter vorkamen mit ihren Argumenten, kommen jetzt nicht mehr vor und sind darüber sauer, was ich auch verstehe. Aber Tatsache ist, und das wissen wir wiederum aus unseren Daten, dass die Menschen das nicht interessiert. Ston er artechels sur dalla politica vegnir cliccai e legi bein? Al publicist cuntradi. Ich nehme das Beispiel einer Regionaljournalistin, die in der Lage ist, kritisch, kompetent, vielleicht mit Hilfe eines Wirtschaftsprüfers, den Kantonshaushalt zu durchleuchten, dort, wo man sieht, was die Politik will und nicht will. Ihr Beitrag wird wenige Leserinnen und Leser finden, aber er wird den Journalismus als vierte Gewalt stärken. Wer nur nach den Klicks schaut, der schwächt empfindlich die vierte Gewalt und er wird irrelevant. Was wir machen, ist kein nachfrageorientierter Journalismus, sondern wir versuchen, ein attraktives Angebot zu machen, weil wir ja uns im Vorhinein überlegen, wie können wir eine Geschichte erzählen, dass sie interessant ist. Das hat aber nichts mit Nachfrageorientierung zu tun, sondern Es geht einfach um Qualität. La nova chefredactura dalla Südostschweiz ei sin via a Tavau. Alla fiasta per la nova presidenta del Cussegl grond vul ella emprender d'enconuscher nova glieud a schlargiar sia reit. La nova presidenta Valerie Favre Accola dalla PPS alla testa del til, suandada dalla regenza e dallas 120 deputadas e deputai. E quai ina nova experientscha per Nicola Nording. Es ist tatsächlich für mich noch nicht so ganz einfach, ins Gespräch zu kommen. Ich kenne einige Leute vom Sehen her, einige Leute kennen auch mich vom Sehen her. Aber tatsächlich fällt es mir ein bisschen schwer, auf die Leute zuzugehen, zu sagen, hallo, ich bin Nicola Nording, die Chefredaktorin von der Somedia. Das ist nicht so mein Ding und dementsprechend ist es für mich im Moment noch schwierig, so nett zu wirken. Hallo, Frau Hoffmann. Frau Nording von der Somedia. Ah, ja, natürlich. Bündner Sportler. Ja, ja, natürlich. Gefällt Ihnen denn, was wir so machen? Andersrum, Sie sind ja wahrscheinlich Leser regelmäßiger. Ich bin Leser, also ich bin recht, muss ich auch zugeben, recht selektiv Leser. Das ist ja, das ist aber das ja normal. Das ist einfach der politische Teil. Ja. Und dort können wir uns schon darüber unterhalten, welches Gewicht gibt man was. Es ist eben nicht unser Ansatz, einfach nur Busen und Büsi zu machen, damit wir viele Klicks Ja. haben und dann passt das, sondern nee, nee, ich sehe uns schon als regionales Medienunternehmen, was wirklich aus der Region berichtet und für die Leute wichtig ist. Und wenn wir es nicht schaffen, das so zu erzählen, dass es für die Leute interessant ist, obwohl es für die Leute wichtig ist, dann ist es halt auch ein Versagen von uns. Und Ja. so sehe ich das tatsächlich Ja. auch. Susan Le Brumont denter dus termins. La vicepresidenta del cussegl d'administraziun e commembra dalla direcziun scriva è regularmein columnas per la gasetta. Ich habe gerade zwei, drei Ideen zu einer Kolumne. Und jetzt habe ich mir ganz schnell so zwei, drei Notizen machen. Also ich merke einfach, dass Schreiben für mich eine extreme Energie gibt und für mich ist Schreiben wichtig, weil sich dann wie meine Gedanken strukturieren und dann komme ich auch häufig auf neue Ideen. Also ich merke manchmal, fange ich mit einem bestimmten Thema an, das ich im Kopf habe, an schreiben und dann merke ich plötzlich, es führt mich in eine komplett andere Richtung und das finde ich so spannend bei einem Schreibprozess. Miez uost s'entaupa la redacziun a Cuira. La tensiun ei gronda. Tgei ha la strategia culs user needs purtau? So, vielen Dank, dass ihr alle da seid und so zahlreich. Ich freue mich sehr darüber, denn es ist ja doch, also es war durchaus für mich schon aufregend, jetzt mal zu gucken. Wir haben das jetzt ein paar Monate gemacht oder ein paar Wochen gemacht mit den User Needs. Wie hat es sich entwickelt, wie hat es sich verändert und es ist ja schon. Nicola Nording ei cuntenza. Els artechels vegnan legi pli savens ed il diember d'abonnaments creschi cuntinuadamein. Und wir müssen bedenken, das sind die Zahlen aus August. Sommerlochmonat. Die Leute sind im Urlaub und trotzdem sehen unsere Zahlen gut aus und unsere Media Time steigt. Also irgendwas scheinen wir richtig gemacht zu haben. Zumindest mein Schluss. Ich lasse mich da gerne auch eines Besseren belehren. Es ist ein bisschen ein Wechselbad der Gefühle. Dann natürlich auch immer wieder die grosse Begeisterung und natürlich auch Freude, oder? Wenn man gerade sieht, wie der Artikel punktet. Das macht natürlich auch Freude. Wir haben jetzt gerade immer eins zu eins so ein Abbild von dem, was man geschaffen hat. Das ist schon gut. Gleichzeitig, wenn du fragst jetzt auch das Fazit von dem User Need, merke ich auch, dass schon bei mir sich so eine kleine Schreibblockade aufbaut und das finde ich jetzt ganz schlecht. Dass ich die ganze Zeit drauf schaue, was läuft und ich merke schon, wie das unser Denken extrem verändert und das macht mir auch ein bisschen Angst. Malgrad la nova strategia crescha il diember d'abonnaments mo plaun. Entschatta settember han els 1900 abonnents digitals. Per cumparegliar, la gasetta stampada ha in'ediziun da 25 milli. Das ist jetzt meine dritte Redaktion, in der ich mit diesem Auftrag angetreten bin. Verhält sich das so ähnlich wie eine Hockeykurve. Am Anfang sind die Fortschritte sehr, sehr wenig sichtbar, auch bei den Abozahlen. Und irgendwann ist dann mal der Punkt erreicht, wo die Qualität so gut ist, dass die Leute wirklich drauf anspringen und dann steigen die Abozahlen auch ganz ordentlich. Al segl el mund da medias digital cuosta. Somedia investeschi mintg'onn varga in milliun ella digitalisaziun, di Susanne Le Brumont. Ella giavischa sustegn dal stadi. Es gibt weitere Gespräche in Sachen Presseförderung mit der Regierung bzw. mit dem Jon Domenic Parolini. Durant il discuors astga il team buc filmar. Il cusseglier guvernativ pren suenter posiziun. Decis nun es amo nüglia. Id es tuot avert e sco dit, a no manca la basa legala per quai. Però quai chi's vezzess eventualmaing füss in direcziun scolaziun e perfecziunamaint da la lavur schurnalistica, perche la qualità tuorna. E forsa eir vera cha la transfuormaziun dal schurnalissem e dals prodots chi vegnan miss sül marchà, cha quella transfuormaziun in direcziun digitalisaziun gniss accelerada amo pü fich. La regenza ha gia discurriu cun experts per sondar co ella savess sustener finanzialmein al giurnalissem el Grischun. Negina promoziun seigi ina resca, di Roger de Weck. Die meisten Regionalzeitungen haben aber gar nicht das Geld, um groß in den Journalismus zu investieren und deshalb ist die Hilfe der öffentlichen Hand entscheidend. Und wenn das nicht passiert, gibt es entweder den Fall, dass die Zeitung verschwindet oder dass die Zeitung von einem Medienkonzern in der fernen Wirtschaftshauptstadt übernommen wird oder aber, dass Oligarchen die Zeitung übernehmen, Leute, die sowieso viel Geld haben, nicht viel Geld verdienen möchten dazu, aber ihre Macht mehren möchten. Und Oligarchen gibt es in so manchem Kanton der Schweiz auch. Es hat in der Vergangenheit konkrete Angebote gegeben. Es gibt heute Angebote. Und nehmen möchte ich keine nennen. Das ist auch nicht zentral. Aber für mich ist es eine moralische Verpflichtung gegenüber der Bevölkerung von der Südostschweiz, also von Graubünden, Glarus, vom südlichen St. Gallen, wo ich einfach sage, dass zur Medien gehört wie ein Stück weit, oder nicht ein Stück weit gehört der Bevölkerung und dient der Informationssicherheit. Und darum will ich, dass, solange ich lebe, wird das nicht verkauft. Hoi Mädchen. Hoi Mädchen. Ich komme manchmal irgendwie angespannt oder gestresst oder manchmal auch ein bisschen traurig in den Stall. Und wenn ich Ruby sehe, dann bin ich irgendwie glücklich. Dann erdet mich das, dann bringt mich das wieder auf den Boden. Und ich muss mich wirklich einlassen und ich muss Vertrauen haben zu ihr. Und ich glaube, das ist wie beim Führen, man kann einfach nicht alles kontrollieren. Man muss auch Vertrauen haben ins Team, man muss Vertrauen haben in die Organisation und man muss sich auch darauf einlassen. Und man kann nicht sagen, so jetzt kontrolliere ich einfach alles. Das geht einfach nicht. Oder wie würdest du das sagen, Julia? Beim Ross. Man kann ja nicht einfach durchregieren. Ja, also man kann schon, aber ist jetzt nicht sehr gut. Nein, ja, dann bocken das Ross. Susanne Lebrument pren regularmein uras da cavalcar cun sia feglia Julia. Es ist halt immer das Herzblut. Es ist das eigene Geld, es sind die Leute, es ist die Familie, die daran hängt, es sind viele Leute, die daran hängen. Und darum ist auch die Verantwortung relativ groß und manchmal drückt sie ein bisschen. Und das ist das, was einem, ja, wieso es einem auch so, oder wieso es mir auch so nachgeht, emotional. Siu bab deva schach, per Susanne Lebrument ein els cavals in bien equiliber. La famiglia Lebrument ha formau las medias el Grischun sco negin auter. Als onns 70 deva ei aunc treis gasettas dal di surregiunalas. Oz cumbattan Susan Lebrument e siu team pel futur dalla davosa gasetta.